Ассаламу Ӏалайкум, хьоме махкахой. Тахана дуьнен чохь баьржина болу уьнбала бӀаьргашна гина бацахь а, хазаза цхьа а хир вац. БӀаьргаца лацалур йоцуш, цхьа жима мискъал зарратал барамехь микроб ю и. Оцу жимачу микробо шен-шен хӀусаме а дерзийна вай. Вешан хӀусамашкахь Ӏен собар ца тоьуш, хӀоттийна долу низам дохадо вай. И низам вай дохийча, уьнбала лазаро толам боккху вайна тӀехь. И лазарш сов мел долу а, некъаш дӀачӀагӀаллица ца дуьсу. Шен къоман чу са диллина волчу вай паччахьна гӀайгӀа-бала сов болу. Шен къам уьнах лардина, сийлахь йолчу исбаьхьалле кхачалуш къахьоьгуш волчу вай паччахьо хӀоттийна долу низамца вай собаре хилахь, балех хьалхадевр ду вай. И бала вай собарца лара бахьана долуш, кхана догӀур долчу къематдийнахь, Дала ша воцчунна бен хуур яц аьлла йолу ял хир ма ю вайна. Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йоӀ кӀанта Хьасана дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, шен ненан дас, Элчано, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, шега элира аьлла: «ХӀай шен жима кӀант Хьасан, даиманна а реза хилалахь Дала хьайна деллачунна, накъал тӀех вехаш волчарех хир ву хьуна хьо. Дала хьайна тӀедехкина фарзаш кхочушдеш а хилалахь, накъал тӀех Ӏибадат дечарех хир ву хьуна хьо. ХӀай шен жима кӀант, ялсамани чохь цхьа дитт, цхьа хен бу хьуна, беанчу балина собаре а хилла болчу нехан хен аьлла цӀе а йолуш, кхана догӀур долчу къематдийнахь, дуьнен чохь беанчу балина собаре а хилла чекхбевлларш, АллахӀ Дала цу хенан ӀиндагӀехь долчу шине ховшор бу хьуна. Балина собаре хилар бахьана долуш, и нах хьисабехь хир бац хьуна, церан ял мизан-терзанехь узур яц хьуна. Стигала лаьтта тӀе Ӏенаш долчуьра ца соцуш долу догӀа санна, Дала оцу нахана тӀебалхочуьра сацор бац хьуна шен хаза къинхетам», аьлла, Къуръан аят охьадийшира Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бисмиллахир-рахманир-рахим. «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب». Мел чӀогӀа баланаш герга барах, ислам динах а ца бухуш, собаре чекхбевлларш, церан ял АллахӀ Дала ша воцчуьнга хьесапалур доцуш шегахь ю боху. Собаре хиллачеран ял Делехь йолу дела, Делехь йолу ял терзане оза а лур йоцу дела, цхьа а хьисаб доцуш ховшур бу аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, балина собаре хилларш, ялсамани чохь собаре хенан ӀиндагӀехь диллина шине. ХӀоттийна низам лардина, могуш берш уьнах ларбина, могуш боцурш дарбане а кхачийна, веза хилла волчу АллахӀ Дала оцу собаре хиллачеран йоле а кхачийна, шен къинхетамца хӀокху балех хьалхадохийла вай.